Matanya, masuk di matanya nanti. Wow, apa itu? Banana. Indah, Nana. Jilbab, jilbab, jilbab. Hai aku. Kupingnya tuh. Ya, lihat sini. Eh, shh, shh, shh. Tidak boleh begitu. Ah, begitu. Teman itu.